Helo 'na, a diolch i chi am ymuno hefo fi yn y fideo hwn. Fe enw fi 'di Dyfed, a dwi'n weinydd angladda yn gweithio ar Ynys Môn ac yng Ngwynedd. Efo'r Dolig mor agos ato ni erbyn hyn, mae'r cyfnod hwn yn gallu bod yn un hynod o anodd i bobl sydd wedi profi colled yn eu bywyd. Ac mae o'n arbennig o anodd os mae dyma'r Dolig cyntaf i chi wynebu yn dilyn eich colled. Mae o'n gyfnod anodd iawn i chi. Ond dwi eisiau rhannu 5 peth hefo chi, alla fod o help i chi wrth i chi wynebu yn Nadolig eleni. Y peth cyntaf i ddeud ydy bod o'n iawn i chi deimlo'r teimladau rydych chi'n ei teimlo. Does i'm angen i chi guddio rhag y galar yma o gwbl, does i'm angen i chi wthio'r tristwch i lawr mewn unrhyw ffordd. Ac yn sicr, newch chi ddim difetha Dolig neb arall fydd hefo chi wrth i teimlo nhw. Y gwir ydy bod y teulu neu'r ffrindiau sy'n mynd i rannu'r diwrnod hefo chi yn mynd i deimlo'r un galar â chi hefyd ar adegau o'r dydd. Felly, pan fo'r teimladau dwys yma yn codi, steddwch hefo nhw a teimlwch nhw. Y gwir ydy nad ydy'r teimladau dwys iawn yma ddim yn para'n hir iawn beth bynnag, ac mae'n berffaith iawn i chi i teimlo nhw. Yr ail beth dwi eisiau rannu ydy hyn. Cymrwch amser allan o'r diwrnod i gofio ac i anrydeddu atgof y person yr ydych chi wedi ei golli. Byddwch yn fwriadol ynghylch y peth. Meddyliwch ymlaen llaw pa adag o'r dydd yr ydych chi eisiau gwneud hyn, lle bod chi eisiau gwneud o peth cyntaf yn y bora wrth i'r diwrnod gychwyn. Daliwch lun o'r person rydych chi wedi golli yn eich llaw a chofiwch dyddiau da. Cofiwch yr hwyl a'r cariad yr ydych chi wedi ei rannu yn ystod eich oes. Byddwch yn fwriadol wrth gymryd y munudau yma i chi'ch hun i feddwl amdano fo neu hi. Falle'n wir eich bod chi wedi colli rhywun annwyl iawn ato chi, ond mi fydd y cariad y byddwch chi'n ei deimlo wrth i cofio nhw fel hyn, efo chi am byth. Y trydydd peth i ddweud ydy hyn. Os oes na draddodiadau Nadolig arbennig, yr ydych chi'n teimlo na fedrwch chi jyst dim o'i wynebu eleni oherwydd eich galar. Mae'n berffaith iawn i chi i newid nhw neu i gollwng nhw yn llwyr. Mae rhai bobl yn teimlo bod y traddodiadol yn help iddyn nhw ac yn llesol iddyn nhw. Ond i bobl eraill, mae ambell i draddodiad jyst rhy anodd i wynebu. Olwch, mae'n berffaith iawn i chi newid y traddodiadau hynny. Dach chi'm yn mynd i ddifetha Dolig neb. Dach chi'm yn mynd i ddi-anrydeddu y person yr ydych chi wedi ei golli. Mae'n iawn i chi newid traddodiad. Yn bedwerydd, mae'n bwysig eich bod chi'n bod yn garedig efo chi'ch hun. Mae wynebu'r teimladau dwys yma o alar a chollad yn gallu bod yn anodd iawn. Maen nhw'n gallu bod yn flinedig iawn. Mae'n bwysig felly, yn wir mae o'n holl bwysig, eich bod chi'n bod yn garedig efo chi'ch hun ac yn rhoi amser i ofalu amdano chi'ch hun yn ystod y diwrnod. Alla bod chi eisiau mynd allan am dro ar eich ben eich hun. Alla bod chi eisiau treulio amser yn myfyrio. Alla bod chi eisiau gwrando ar y gerddoriaeth sy'n bwysig i chi. Neu, os ydy hyn i chi, efallai y bod chi eisiau dweud gweddi dawel. Beth bynnag ydych ffordd chi o edrych ar eich ôl eich hun, mae'n bwysig iawn eich bod chi'n gwneud hynny. Tydi bod yn garedig efo chi'ch hun ddim yn golygu eich bod chi'n bod yn hunanol. Ac yna yn bumed ac yn ola. Ac ella bod hyn yn swnio chydig bach yn counterintuitive. Ond os yr ydych chi'n darganfod yn ystod y dydd, adegau lle rydych chi'n mwynhau, adegau lle rydych chi'n profi llawenydd, peidiwch â teimlo'n euog am y peth. Mae popeth yn iawn. Y gwir ydy fod na adegau mynd i fod yn ystod y dydd, lle rydych chi yn mynd i fwynhau. Ella bod chi'n mwynhau eich cinio, ella bod chi'n mwynhau rhywbeth ar y teledu, gafin yn Stacey ella neu Strictly, ella bod chi'n mwynhau cwmni'ch teulu, a plant yn dydyn nhw'n arbennig yn gallu bod yn hwyliog iawn yn ystod y dydd. Ac os yr ydych chi yng nghanol eich galar, yn darganfod yr adegau hynny o lawenydd ac o hwyl. Mae popeth yn iawn. Peidiwch â gadael i neb neu chi deimlo'n euog am y peth.
Does a ddim o'i le o gwbl yng nghanol eich galar, eich bo chitha hefyd yn gallu profi llawenydd. Dydych chi ddim yn di-anrydeddu y person yr ydych chi wedi'i golli mewn unrhyw ffordd o gwbl. A dyna chi, 5 peth y gallach chi I ystyried wrth i'r Nadolig agosau. Fy ymuniad I, yn wir fy ngweddi fi, ydy y cewch chi Nadolig heddychlon, sut bynnag y byddwch chi'n dewis I ddathlu fo. Hwyl am y tro.